Kecelakaan bisa terjadi kapan aja, dan saat itu terjadi, mobil kesayanganmu bisa mengalami kerusakan parah. Tapi, apakah ini akhir untuk mobilmu? Lebay banget. Jangan khawatir, di garasi Nix siap ngembaliin mobil kamu ke kondisi seperti baru lagi. Dengan tenaga ahli berpengalaman, dijamin deh hasilnya mantap maksimal. Kayak Mitsubishi Pajero 1 ini, gimana? Mantap banget kan? Buat tanya-tanya dulu boleh banget kok, DM langsung aja ke IG garasi Nix ya.